Hello all, welcome to Rem Tene, a Latin podcast that uses comprehensible input to help beginner and intermediate learners of Latin acquire the language in a fun and compelling way. In these episodes, we speak twice. Once slowly with words and phrases occasionally defined in English, and again at a more natural speaking speed with no definitions. If you enjoy Latin content that comes out every single week, you can follow us here on YouTube. Like, share, subscribe, all those good things. It helps us out a ton. After the video, if you've enjoyed it, you can also support us on Patreon for the cost of only a cup of coffee per month, or a third of a coffee if you're shopping at Starbucks. These contributions help a ton for us to be able to make this content, so we really appreciate anything that you can do. The link, as always, is down below. Thank you for joining us, and enjoy the episode. Sat nugarum ad rem, salvete sodales, haec series est Rem Tene, est series sermonum latinorum ad linguam latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie vobiscum de libris generis fantasiae loqui velim. I would like to talk to you all about books of the fantasy genre. De libris generis fantasiae loqui velim. Fautor noster cadus privit apud tutubum nos hoc argumentum tractare, to treat, to discuss, tractare rogavit. Ergo, rem tractemus. Let's discuss the matter. Let's treat the matter. Rem tractemus. Libros legere multum. Immo. On the contrary, no, actually, immo maxime me delectat. Me purum maxime delectavit libros legere, et me adultum maxime delectat libros varios legere. Genus librorum, quod maxime me delectavit purum, et ut verum dicam ad huc me maxime delectat, est genus fantasiae. Fantasia est vocabulum Graecum, et significat id quod mente fingimus. Mente fingere rem est imaginari. Et in libris huius generis sunt varia genera. Delector praecipue fabulis in quibus sunt dracones, gladii, ars magica, arcus sagittaeque, bows and arrows, arcus sagittaeque, et alia talia, and other things like this, and other such things. Et alia talia. Exempli gratia, fabula domini annulorum, vehementissime placet. I really like. Vehementissime placet. Ider omnes tamen scriptores, qui tales fabulas scribant, who are the type to write stories like this, qui tales fabulas scribant, unus caeteris praestat. One stands above the rest. Unus caeteris praestat. A salvator. Oh, ecce liber. A salvator. Non dico eum esse meliorem caeteris, better than the rest, meliorem caeteris, sed dico me scriptis eius magis delectari. Ille enim multos libros scripsit, et libri eius sunt breviores, sed et iucundissimi. Persona, quam ille finxit, came up with, created, finxit, quae est notissima, very well known, very famous, notissima, est tritz du erden. Suadio vobis vehementissime. I recommend to you all very much. I try to persuade you all very much. Suadio vobis vehementissime ut libros eius legates. Bene, iterum totam rem dicam Calerius et sine vocabulis Anglicis. Salvete sodales, haec series est Rem Tene, est series sermonum latinorum ad linguam latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie vobiscum de libris generis fantasiae loqui velim. Fautor noster, cadus privit apud tutubum, nos hoc argumentum tractare rogavit, ergo rem tractemus. Libros legere multum, immo maxime me delectat.
Me puerum maxime delectavit libros legere, et me adultum maxime delectat libros varios legere. Genus librorum, quod maxime me delectavit puerum, et ut verum dicam me ad huc maxime delectat, es genus fantasiae. Fantasia es vocabulum Graecum, et significat id quod mente fingimus. Mente fingere rem est imaginari. Et in libris huius generis sunt varia genera. Delector praecipue fabulis in quibus sunt dracones, gladii, ars magica, arcus sagittaeque, et alia talia. Exempli gratia fabula domini annulorum vehementissime placet. Inter omnes tamen scriptores qui tales fabulas scribant, unus ceteris praestat, a Salvator. Non dico eum esse meliorem ceteris, sed dico me scriptis eius magis delectari. Ille in multos libros scripset, et liberi eius sunt breviores et jugudissimi. Persona quam ille finxit quae est notissima, est ritstu erden. Suadio vobis vehementissime ut libros eius legatis. Bene, satis est. Haec hodie habui quae dicerem, quid vos? Tales fabulae vobis placent? Quod genus literarum maxime vobis placet? Nobis scribere potestis infra apud YouTubum, vel apud Spotify, vel etiam situm nostrum habestelac.com linea inclinans contact. Volumus audiere responsa vestra, ergo scribite. Gratias vobis agimus quod nos loquentes auditis, et ut semper patronis nostris quam maximas gratias agere volumus. Speramus fore ut hoc episodium vobis placeat. Si placuit, specta et hoc, placebit multum, curate, ut in proximum valeatis. Et memento te, Rem Tene, verba sequentur.